Good morning, everyone. This is Urobo Bible reading. Today we are reading Matthew chapter 4, verse 24 to 25 in Urobo language. Obe re Matthew uyebe royin ene awo royin uje gbene rite uje gbiyori. Verse 24. Usi royin de peri re Syria aye de mu ikwo buebu re nwa oga brore ere nwa orwe irishe wenwe irigwo ma etin ode siri anyị. Verse 25. Ikwo buebu detue nene ne Galili re te Decapolis te Jerusalem te Judea kugbe over Jordan. Thank you.